Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври пӗрлехи суйлав кунӗнче Чӑваш Ен депутатсене палӑртать. Кӑҫал пирӗн Мускава Патшалӑх Думине каякансемшӗн тата хамӑрӑн Патшалӑх Канашӗн йышне кӗрес текенсемшӗн сасӑламалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес суйлавпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтӑва тӗрлӗ парти хастарӗсемпе сӳтсе яврӗ. Пӗлтӗрхи суйлав хыҫҫӑн нумайӑшӗ сасӑлав чӑннипех те ирӗклӗн, уҫҫӑн иртме пултарнине тепӗр хут ӗненчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текенсене те, вырӑнти ертӳлӗхе талпӑнакансене те пур кандидата та хӑйсен шухӑш-тӗллевне халӑх патне ҫитерме майсем туса панӑччӗ. Кашниех суйлавҫӑсене хӑйӗн программипе паллаштарма пултарчӗ ун чух. Олег Николаев малашне те ҫак йӗркене пӑрахӑҫлас ҫуккине каларӗ. Кунта ҫавӑн пекех халӑх сӑнавҫисен пӗлтерӗшӗ пысӑк. Енчен те ҫынсен пысӑк пайӗ суйлав ӗҫне хутшӑнсан кӑтартусен чӑнлӑхӗ никама та иккӗлентермӗ. Ҫак кӑткӑс суйлавра пирӗн, паллах, пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлесе ҫак ӗҫе йӗркеллӗ йӗркелесе ҫак суйлав пурне валли те меллӗ пултӑр тесе ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пирки паян ӗнтӗ тӗп ыйтусене тӑратрӑмӑр. Ҫав ыйтусене пурнӑҫа мӗнле кӗртсе пымалли пирки канашларӑмӑр ӗнтӗ. Ман шутпа, питӗ лайӑх сӗнӳсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал пӗлтӗрхи пекех суйлав вӑхӑтӗнче 3 кун сасӑламалла пулать. Ҫавӑнпа та самаях пурне те пӑшӑрхантарать ҫак суйлав вӑхӑтӗнче тен тӗрлӗ енлӗ улталу саманчӗсем пуласран. Ҫавӑн пирӗн суйлав вӑхӑтӗнче пӗтӗм суйлав участокӗсенче камерӑсем пулӗҫ. Цифра мелӗсемпе, техника хатӗрӗсемпе пӗрлех суйлавҫӑсем хӑйсем те сасӑлав тӗрӗслӗхне тимлӗҫ. Чӑваш Ен Общество палати пуҫарнипе халӗ сӑнавҫӑсене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Вӗсен йышне халӑх пӗрлӗхӗсен, тӗрлӗ юхӑм пайташӗсем, журналистсем тата ыттисем те кӗме пултараҫҫӗ. Пурӗ вара вӗсен йышӗ 2500 ҫын таран пулӗ. Пирӗн мӗнле выбора хатӗрленсе ирттерсе пирки ҫакӑн пек пухӑнса калаҫни эпӗ шутлатӑп питӗ вӑхӑтлӑ тесе, лайӑх тесе. Мӗншӗн тесен кунта Центр избиркомӑн председателӗ те хӑйӗн мӗнле улшӑнусем пуррине каласа пачӗ. И Олег Алексеевич та хӑй мӗнле курассине каларӗ вӑл. Ҫавӑнпа та эпир те руководительсем хамӑрӑн предложенисене патӑмӑр. Паян Чӑваш Енре Раҫҫейри партисен 23 уйрӑмӗ пур. Пӗрисем кулленхи ӗҫӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ пулсан, теприсем вара суйлавран суйлава кӑна вӑранса ҫитеҫҫӗ. Олег Николаев пур парти пайташӗсене те, пысӑк-и вӗсен йышӗ е пӗчӗк-и, республика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑтӑшах сӑнаса тӑма хастартарах пулма сӗнчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусенче вара вӗсене пӗрле уҫҫӑн сӳтсе явма та, татса пама та май пур. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.